Assalamualaikum. Bismillahirrahman. Tarasul ibandaman. Kahalan sin pagtuhan. Innapas bang utungon subay ta ini pahamon. Bang palahom bisuron aun lapal tasdikun. In palahom mahagpay sipat niya in kamatay. Duadangan limilay iban dua himusay. Palahom iban pagawa aun lapal tiyugila. Bang marayaw in kasila malaggo in pahala. In napas hausulan aun sabunnal ngan iban sin liburan sampay padiagpakan. In napas way anggil dumadlaw magjikir tasdik atay pamikil harap patuan adil. Napas bang kahatihan aun piagdaplinan sudgwa lanuan purna kasusihan. Parayawon kakumpas pangadjiun in napas kalima di mabutas paawla makauntas. In kalima ingatun habaran talawagon, lamod na kita doon, hatunggal nagpaahon. Habaran mamanduga, sinuay kita kusog kaya, way pagbaya upaya, malaingkan tunggal aula. In maksud sin pag-ingat, butas kita nakasugpat, bang mahansul in sipat, tunggal in makapinjat. Sambahayang hipaingat, pakatan umat, batda isab masalamat, dunya iban ahirat. In mag-ahir maghugas, hadunya di makaibutas, habaran tagahadas, nyawa tulos ilas. Pagsakat pasudyara, limingi tuulawa, aun malaikat dua, salamun ta injaga. Bang in limahi angkat, magad in lapal niyat, Allahu akbar nagyat, in simumbayan sipat. Pagkahimog takbir, tikmud na impamikil, intuan ampun adil, sa ingkatan inagdihil. Parayawon kakumpas, palawang pagwa in napas, janji niya mga tas, tibuok di mabutas. In kalima di magpak, iban napas maagak, janji niya magbak, hati mo na'y sindaak. Dalil tubig hiyantang, palawang baso biyutang, sukalan di mabilang, tubig dain mabilang. In jantong pangatayan, palasahon patuhan, doon in pagsugpatan, di kunanganan, kapahaman yurasan. Tay manghud kalasahan, pangadji ahibaran, bang muyan kapahaman, haliyang way tanyahan. In ilmo bang maabot, bang hadun niya passport, bisan pa ka in limibot, way sumaggaw humukot. Bang hayaw milyaw main ilmo pagkawasa, bang haijin sin aula, madtumari limaya. In manuntut ilmo, habaran di lumayo, ginhawa hipahindo, sin kita in tagsuko. In ilmo di maambat, ginisan kakaingat, lawagun ta intamat, way hakitab siulat. Atud bakaw pasamin, dagbus taway hagin, pag igdoon hariin, in lupata piyakain. Bang aturon in laod, bukal alon mataod, hambuk dain maksud, dagat dain matutuod. Bang marayaw kakumpas, tantotal lang taluwas, sambat sin maas-maas, inyaon latus lagbas. Umat ayaw mapahil, patuhan magdirihil, insya nag-awal ahil, nagbatin iban lahil. Hiduaan na to patuhan, daing halahom pangatayan, bang manya ukaban, inlawang kaampunan. Bismillah magpasampay, magpatumtum kamatay, subay tara isab malilay, bang hahuno manaytay. Sin kakarita padunya, luto hipatagama, ulungon tahi nyawa, buhi salama-lama. Jasad niya wala nuan, maugbog kasusiyan, mag-ibadat patuhan, amal ta kagunahan. Amal iban sin ilmo, amurain kakal luto, hinyawabang malano, hasiksa makalayo. Lugay sin pangumulan, magtaubat kasusihan, dunya ahon diyang kaan, ahirat way natubtuban. Wajib tumunay janji, ipon niya sa masali, sibu katan muwi. Muwi katan sin umat, pahula kakal ahirat, bang man isab salamat, in kaampunan madawat. In dunya sin kabuklak, lapal sin tagmustahak, in sahaya magsilak, tuhan in tag kamustahak. Sahaya way nasali, masilak da puti, bang usulun mauki, hinyawa in simaksi. In tuhan na to rabul, nagpaahon hanur, in jawhar ti makabul, nangako tunggal umbul. Pagka-innor hiyantang, iban tuhan nagpahandang, indayaw sin kabutang, agad di na masilang. Injawhar nakakarok, diya nagtapok-tapok, tuhan tunggal hambuok,
amun labi mapantok. Tuhan tunggal kapala, nagsipat bukon pila, piaturon hinyawa, pahambuok ginhawa, pahapiton hadunya, magbalik da paula. Panagnaan paghisab, hanadya manasab, bangaon siksa ajab, doon pa mangduyabyab. Nadya sakratul maut, nyawa napas mapangsut, insigpit sin paglarot, mugto na in manahot. Hikadua hisabon, halaw mo kuburtan nyahon, in malaikat mong kalon, nagtutungkod basi lundon. Tungkod basi hikakal, bangway sambong hamungkal, bang dungugon in lapal, labiday haluti tunggal. In siksa makadahit, sambil lupa gimipit, in paghisab masakit, way kahayang masigpit. Has haris dakula, iban ko mahaba, didto kuno kiyawa, halawm sin narka. Mapuwas sin haliyang, manaw hasagbot parang, inhunit sin pagtikang, iban tunok nakabutang. Pataytayan hambuok, manahot daing habuhok, liyuan bukon masuok, inhasahum makagitok. Hanarka makabuga, ginisdagbus pagsiksa, in kitab na mayta, tudyo pamanusya, parayawon in panahima, batway susunda kula. Kabtangan maas-maas, hilapal hagas-hagas, kabugtuan hibuklas, sambil makapagbutas. Magbutas sa paghindo, sin kamaksuran ilmo, hangkan subay maglayo, aun barakat mapaso. Yarilawng na in lapal, umbul madto patunggal, 501 original, doon magsabunnal. Number 5 kalima, pa-0 way na, aun hambuok kawasa, siya intunggal aula. In magtuhan sa bunal, bukan na ilmo lapal, in sayan matampal, way tampan patunggal. Nagjasad kita Adam, nakatampan kaawam, bang taini mapaham, halawm sa kita alam. Ampain alip to, bang kahatihan maamo, tanda niya maladyo, dagpak pa nagpapayo. Liyokis sadya siulat, bukon karna maingat, imaksud iban niyat, magpatumtum haummat. Kita nyo na in lumawag, in katunggal inisaplag, katiling kalyan nalatag, 501 makuyag. In kalima sa bunal, muwi paway lapal, pahambuok katunggal, magbalik pakaasal. Masiin tarasul hitoy, patunhangin dumupoy, bang pangadji maluoy, sudda pasuysoy. In ilmo sin kakasi, sin awlahu rabbi, bukon ingat rali, kadim nakaputtali. In pangadji ajaib, makaingat sin gaib, subay kita magbilib, awla in magtaritib. Bang pakitab umalup, in usulod din magtup, tauhid iban tasawp, balaga mantik jukop. Pakoran mahamuliya, bang utong paginhawa, hamanusya nagnyawa, sumaksi hakiyama. Bang pakitab sumuok, bukon hat hambuok, in subay tama batok, maksud iban sin isok. Ingaton ta kaagi, aun pa ini kilatihi, way pag ito ini, direct maghiyatihi. Amora in mataas, pangadji first class, mukali di makupas, way hakitab bioklas. In ilmo way pagginis, di mahurop malukis, di matitik mabaris, karna di hikagudlis. Ikaw ako kita nyo, wajib in mangaro, maapda kuman kailo, bang aun way imamo. Damikyan papuasa, haiman nagbista, innapsusin ginawa, hipapupo hadunya. Padzakat iban fitra, daing hasut si arta, subay huras sangsa, supaya magpahala. Takdil bang magsadak ka, labay uyum katawa, bang diuhal sin tuulima, di nakaingatan sin lawa. Arta bang sumobra, wajib pa ba itulla, in pagtawa pa ka ba, ikapapas sin dusa. Limaro kun sin Islam, maksud subay mapaham, bat kita di maawam, hatiun ta in kallam. In luto di magbaklos, parayawon in kamumos, in nikmat niya mabanos, iban di magkaubos. Luto jamo pagmura, jakat pitra papuasa, sambil na pasadak ka, kakal sa lama-lama. Kakal tay niluto, nikmat di magkabugto, tatap mahinang suko, hamahuli tiya tao. In maghinang karayawan, niyat maksud patuhan, magiklas in pangatayan, hakar na sin pardaakan. Subay kita nyo makug, patuhan, maugbog tunggal sa di maraog, iban di magpanglaog. In kita nyo inihadun niya, susungon mapapasda, katansin barnyawa, muwi da pakiyama. Muna sanglit pamuji patuhan iban nabi, in kita nyo piyapanjari, pandangon in mahuli.
Amo tuod pandangon, inadlaw susungon, kamatay di matugon, nyawa pasadyahon. Doon kaw pagsadya, habaugbog na kauna, ilmo iban pag-agama, urig di magkapinda. In kamaasan Islam, ayaw gulalon awam, sila insabot paham, nakaingat sin kalam. Pagkasin nag-ibadat, nagkaul iban nihat, aw nafi iban isbat, nagyat iban sipat. In amal bang hitunay, tuhan tunggal haatay, mag-anad sin kamatay, haway pa si masampay. Bilang patumtum sadya, muna paginhawa, magtaubat sin kakainang mangi, haway susun sin nyawa. In tuhan tunggal aula, nagsipat bukon pila, salam kasilasa.